Wéi kann ech Schlof sichen, wéi kann ech Schlof sichen, o Gott, mäi Gott, wann der vun deenen, déi no dir verlangeren, wakreg sinn, wéinst hirer Trennung vun dir? A wéi kann ech mech leeë fir ze raschten? An d'Séile vun deenen, déi dech gär hunn, ues leiden, well si wäit ewech si vun dengem Gesetz. Ech hunn, o mäin Här, mäi Geescht a mäi ganzt Wiesen an riets Hand vun denger Muecht an dengem Schutz ginn. An ech leeë mäi Kapp op mäi Këssen duerch deng Muecht an hiewen en nees op no dengem Wëllen an dengem Gefalen. Du bass a Wierklechkeet deen, deen erhält a versuergt, den Allmächtegen, de Mächtegsten bei denger Muecht. Ob ech schlofen oder wakreg sinn, froen ech nëmmen dat, nëmmen dat, wat s du wënschs. Ech sinn dein Dénger an an dengen Hänn. Hëllef du mir gnädeg ze maachen, mat den Doft vun dengem Gefale verbreet. Dat ass wierklech meng Hoffnung an d'Hoffnung vun deenen, déi sech freeën, no bei dir ze sinn. Gelueft bass du, o Här vun de Welten, o Här vun de Welten.